Ia tu malwhalala vea o masui, le pulenga o le TV3, o alfa moe moe, o le Aganu'u Measina a Samoa, lua afe malsultolu. Mo le atu whaftai lau sunga le taitero sauninga, lau sunga Reverend Nuasala, mo le tatou tausanga no whinatu le tatou te mai langi whaftai ai nei, tai au matangofie o tatou au fia pe au whangapoto whaatasi nei whamoe moe. Mo le atu whaftai lau fionga le Mingstar, ia tolo fua, mo lo sauna anga autu, I langlanguino le malo, il whamoe moe le Blue Sky mo le TV3. Mo le atu whaftai I isi paanga, e le Westpac ma lato uma langlanguino le whamoe moe nei tai au, whaftai atu fo I tatou sunga whamasino, e mo e tatou se whaiunga le lei mal matungo fie wal tatou tau vanga. Sa o le pongai wa whaiei nei ulua I tau vanga ona o le wawaia le TV3 le tele o siva lo o whaiei nei vai teimi. O pei wa leo ngi siva Samoa o le lopo la tau o neia me whanganuu wa whai so o le tūlanga ia tatou e tūtū mailo ngā tonu. Sa mātou whono whātasi ma le Blue Sky ia maua maua mai ai le whamoe moe langlanguinga le mātou mata upu. So o le tūlanga lea ua whapea tuai whaftai lava ia manuia le tatou whamoe moe, manuia ma whaftai a onga lo tatou whātasi ia manuia e tatou tuai whātasi fo I tai au le lofa le tua. Whaftai mai e soifua. Ia ora tatou wanga loa I le whamoe moe autu ora nei fo yaso le proclaimer nei o Aganu'u Measina Samoa e pei ona whaataunuina o lea ua saoni ia le tatou kolisi mua le kolisi a Tawaitai St. Mary's ia o le kolisi a le Kalesia Catholic Roma. Kele o ngafai kanka Samoa ang ukangka mai fafo ele me ke me kele fafika o likongo ai nga Samoa o le se o le loe fatitenga o le loe tamalva malon tu fine sono ai Santa Maria e vai mosoa fafita o le fai mato o tele ona senit Samoa amato tau le fai o le loa fenga o iai minoi fatene Samoa o pe o fie para langi venga le o lenga yo mai pe o asola anga yo mengelo matsua manga ya ai o fifia ma fa fita no lo fenga I matso fenga matsa o nga me ai ka wala skemi ko fai ai no wala va tsaule fia ona le nene pro kalam fatso me sinama anga no va Samoa. Kai pati mai mo le tatou a onga mua pira nei tai au le vaenga mua la lautongia la tau ngai mai tonu. Say
Samba taue. Ai pula sala vai. Ai fani talo sana. Ai e pe upu ya sa taua. Faliuia silafanga maulunga la wafionga le tamai taisa. E faulu ulunga lo kolisio singa tamali e vai moso. O tsautala le teu fatupu, ma le teu fatamali. Ua faliu ma fafao ya au le susunga e fafenga ya toese tuia. Ma le kale sie fakasai sa taua. Le anga fenga tapa ia mama ya inga. Le fale fao taua, ma le fetalanga ya le alunga. O leo au folo natu. O lao sua taute. Uiai le vai lolo. Uiai le tai pai pai. Uiai le favela. Uiai foi ma leo filau le vala. Falua leo. O lao sua tali sua. Uiai le manufata. Ai mori atu le io le malo. Fatele leo. Uiai foi ma leo pasese a fetala. Foi vau esse. Puni puoi. Tuia. Faftai le teu fa malol fa lo alo.
Ia, se toi pati mai, tu vatasi o tau ao tātou whaafitaia, ia le tau mwhainga. Ia, ale tātou kolisi mua e pei o na lautongia, i le tātou tauvanga i le aso mua nei. Le kolisi a tamaitai, mai St. Mary's i Vaimoso, o le kolisi a le kālesia kātou i Kuroma. Ia, whaafitai le tamaitai pule, a ingo tamaitai sā, man mamalo whaiaonga, mai uma sā lango na musua, i le tapena ino le whaamoe pei o na sila e tātou whaamusino. Ya male mai moa le tātou atunu i le nei foi vaenga o le tai au le tātou programe o Aganu'u Measina Samoa tu vatasia e le Blue Sky ma le TV3 ia vatasi ma tātou company lango sua i le nei whamoe o le tātou kolisi.